Buenas noches, mi nombre es Jorge Samael. Bienvenidos a un capítulo más de tu segmento favorito, donde la llama no puede apagarse. Esto es La Fogata, donde puedes encontrar las mejores historias de terror, historias urbanas, fábulas, anécdotas y casos paranormales en el cual tú puedes ser el próximo protagonista. Esto es La Fogata. Bienvenido seas. ¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? La cuarta noche del día de hoy. Esto es un nuevo capítulo, el chapter número 4 de esta noche tenebrosa, oculta y fría, entre la luz y la divinidad. Mi nombre es Jorge Samael y te vengo a presentar una nueva historia, una nueva fábula, una nueva historia de terror. Espero que de igual forma se suscriban a este canal para que puedan encontrar todo el material que necesitan sus oídos para quedar con el insignia del mundo del misterio. Pueden también de alguna otra forma enviar sus historias y saludos. Tenemos en la esquina inferior izquierda el número de WhatsApp. Si que quieren mandar esas anécdotas, esas experiencias paranormales o milagrosas que han tenido. En nuestro capítulo número 4 vamos a relatar una historia que pasó hace mucho tiempo atrás, lo cual se llama la puerta número 6. Espero que lo disfruten. Esta historia llegó a mis oídos por la forma de escribirla, por un sereno de un antiguo colegio salesiano, Silvio. Este hombre de 74 años vivió en carne propia esta experiencia hace unos 60 años, como ya le decía. Era un jueves, la lluvia caía como cristales y las copas de los árboles se movían intensamente para todos los lados. Los alumnos del colegio llamado Don Bosco, que transitaban 4 años, se quedaban a dormir en la escuela, ya que una parte de dicha institución poseía habitaciones y un gran comedor donde la pasaban toda la noche, hasta muy tarde del día siguiente. Los chicos, entre gritos y risas, se agruparon en el parque que tenía la escuela y acataron las órdenes de su director y rector acerca de qué se podía hacer, qué cosas no. Los niños emprendieron la caminata hacia las habitaciones, encabezados por los dos directivos de la institución. Primero le mostraron el gran comedor con todas sus instalaciones y minutos más tarde pasaron
a largo pasillo que estaba invadido de habitaciones. Carlos y sus dos amigos, Daniel y Silvio, tenían previamente adjudicada la habitación número 4, la cual se encontraba al final del pasillo del lado izquierdo. Era la última puerta y lo llamativo era que, a comparación de las demás puertas, esta no estaba simétricamente separada de las demás, como si la estaban las otras. Esta habitación estaba más alejada. Fue así cuando Carlos fue hasta la puerta, escoltado por sus dos amigos. Y al girar el picaporte, se dio cuenta que estaba cerrado. Al instante se acercó a paso ligero al rector, el cual le dijo que de manera nerviosa que esa habitación está inhabilitada, por la que le tendría que utilizar la habitación número 19. Estas palabras llamaron poderosamente la atención de Carlos, el cual giró rápidamente y lanzó una mirada sospechosa a su amigo Silvio. Así es. Este último tomó por la espalda a su otro amigo Daniel, como empujándolo en la dirección a que se encontraba la habitación 19. Al llegar los tres a esta cama, dialogaron sobre la actitud del rector. A Daniel le parecía que sus dos amigos estaban obsesionados con la actitud del directivo, que seguramente estaba en reparación de la habitación número 4. Tanto los amigos salieron al escuchar la voz de una amiga que pedía que salgan porque iban a reunirse en el comedor. Alrededor de 45 niños había y todos se sentaron a desayunar. Seguido a esto, estuvieron toda la tarde haciendo juegos relacionados a la religión. Por supuesto que sí. Hicieron juegos inmesuradamente relacionados con esto. También a la superación de problemas en el grupo escolar y por último mejorar la relación del compañerismo. En ese transcurso Silvio observó detenidamente al rector, ya que este iba y venía y se lo notaba apurado y acalorado. Puede imaginar el ruido pensante. El rector se llamaba Ernesto y hacía mucho tiempo que estaba en el colegio, en aquel triste y misterioso colegio. De hecho, fue uno de los pensadores de hacer este pequeño complejo para que fueran los niños del colegio. Tenía 50 años, era alto, corpulento, siempre llevaba traje gris con zapatos negros muy brillosos. Ya eran así a 17:30, estaba oscuro, seguía la lluvia intensamente y el cielo crecía cada vez más amenazador. Muy amenazador. De risa, Silvio pudo escapar de la reunión del corredor y siguió al rector. Subió los escalones despacio y se ocultó detrás de una planta que había en una esquina.
Prosiguió con la vista y lo vio directivo sacar una llave y entrar a la habitación, que a él y a sus amigos le habían negado la entrada, la habitación número 4. El chico observó que Ernesto acomodaba algo. No era algo pequeño, tenía consistencia. Silvio cerró los ojos como para afinar la vista y pudo ver un vistazo y parecía de un niño. Y más grave todavía era de Mariano Ucher, un compañero de curso, el cual no lo veía desde cuando estaban en el parque esperando a entrar. Silvio soltó un grito muy bajo. Se sentó al lado de Carlos y nervioso le contó todo. Daniel, que estaba al lado, le decía en todo tono de susto a Silvio que lo que había visto en él había sido un error, que tal vez se le había dejado llevar por el lugar y la situación. Silvio negaba la suposición a su amigo, y este último nervioso se levantó y se dirigió al pasillo de las habitaciones. Sus amigos lo agarraron, pero intervino el director y los separó. Al separarlos, Daniel le dijo al directivo que iba al baño. Al subir, Daniel tomó el camino de las habitaciones y vio al rector apoyando el marco de la habitación 4, tomándose la frente muy caballerosamente. Fue así cuando el adolescente caminó esos 20 metros que había de distancia de forma tranquila, pero a la vez muy nerviosa. El rector sintió la respiración de alguien. Muy lentamente se dio la vuelta. Él estaba manchado de sangre por todos los lados. Su corbata estaba repleta de sangre coagulada y sus manos eran todas rojas, donde convivían cortes y estómagos. Sin mediar palabras, el rector le insertó una cuchilla en la garganta a Daniel, causándole una cortada profunda en su yugular. Al instante lo alzó y lo tiró adentro de la habitación, y este salió apaciguamente. Fue así cuando pasaron 10 minutos y Ernesto bajó, dijo en voz alta al chico que había subido. Se sentía con náuseas y vómitos, y que se encargó de llamar a los padres, que ya venía a buscarlo. Silvio y Carlos se miraron desconcertadamente y observaron con mucha atención al rector, y no pudieron ver nada sospechoso. Fue así cuando había llegado la hora de dormir. Junto con Silvio fue a preguntarle a Ernesto dónde estaba Daniel. El adulto rápidamente contestó que estaba en el cuarto suyo. Le estaba cuidando y en breve llegaría su padre. Silvio y Carlos caminaron hasta entrar a su habitación. Estuvieron hablando de las actitudes del rector y su comportamiento muy raro. Fue así cuando a las 23 horas tocó la puerta de la habitación del director y le pidió a Carlos que le diera el bolso de Daniel, ya que había venido la madre a buscarlo. Carlos preguntó por la salud de su amigo, pero lo que obtuvo como respuesta fue un simple "él está bien". No se preocupen, duérmanse, es muy tardísimo, fue lo que exclamó. Al otro día la lluvia ya había cesado, pero el viento no. De hecho, había dejado unas grandes marcas, una capa de neblina muy tenebrosa. Los dos amigos se levantaron, se vistieron, hicieron las camas y bajaron a desayunar. Al acabar, tomaron sus bolsos y los dejaron en la entrada. Ya llegaría el micro que los dejaría de sus casas a cada uno. Carlos llegó de manera sigilosa al pasillo y ya estaba todo oscuro. Solo se veía una luz que provenía de la habitación, que en un principio les iba a tocar, que era la número 4. El muchacho se acercó hasta la puerta rápidamente y tuvo que ver 2 veces la puerta porque era algo que le llamaba la atención, hasta que se dio cuenta que era la habitación que solía tener, la número 4. Arriba ahora tenía el 5. Al darse vuelta, lo último que vio fue una cuchilla introducirse en su estómago.
y una cara conocida totalmente desquiciada que le clavaba los ojos y lo empujaba hacia adentro de la habitación. Carlos murió sabiendo quién era el asesino, aquel que lucía su traje gris con zapatos impecables. Se dice que después de este accidente se podía observar que la habitación, que era en un principio el número 4, ahora tenía el número 6. Bueno amigos, espero que les haya gustado esta terrible historia. Que ocurrió en una fábula y en una historia de hace más de 60 años en un colegio, en un establecimiento llamado Don Bosco. Espero que les haya gustado y sin decir nada más, los espero en un próximo capítulo de La Fogata.